Stari, daj pazi kak voziš, no? Ajo, ne voziš ti? Kaj pove? Kam se pa vam mudi? Ja, mislili smo iti Kostanjek, ne? Sam se vidiš kak je avto. Ja, fino je me to ratelj. Mislim, da vem, kak bomo tole pošlihtali. Pridite v Kostanjek pri Krškem na Orangfesto 2010. V petek 3. septembra nastopajo Nič od nič, Declaration, Harry, Cherkezi United, Incubator of Death in Demolition Group. Soboto 4. septembra pa Stillbust, Everything We Left Behind, Retarded Fish, Vultures, Božje ovčice, Metallica Cover Band in SARS. Več informacij pa na www.orangfesta.com. Preklet kmet hudič v šaloboj, zas pa ti zjetor ima, pa neč naredi, pa gre na igre v korac, pa njive ne more neč zreti, zas pa kola, pa neč naredi, jaz sem pit mojega. Orangfesta, ker je življenje prelepo, da bi ga jemali resno.